Ja siin algab siis teine osa sellest testsõidukesest. And in here is starting again second part of his test ride. И здесь начинается опять эта вторая часть из этого поездочки, тестовой поездочки от аккумуляторов и дорог. Итак. Nii, ja iGo näitas ka 39 kilomeetrit. And iGo shows too, in here is 39 kilometers. And we just ride 2 hours and now is 5 minutes. And we little stop it in here. And now we ride, it's now is working main battery in here 24 ampere hour capacity, and let's check what's with our roads looks like, because I think that time after maybe 1 week is Vive without rains, we can try to ride again. But now let's tak. Nii, aega pole vist mõtet siia peale panna, et läheme niiviisi. And now let's show speed and kilometers. Well, all route must be 76 kilometers. We have driven with a half 50% maybe. But of course, this battery is working better. Итак, действительно, я iGo тоже показывал 39 километров и 2 часа, и поставили на работу 24 ампер в час. Аккумуляторы, проедем всю эту другую дистанцию тоже и посмотрим, что же там, в каком состоянии эти дороги. Если дождей не будет, и то и эти там, что там лесу были, эти дороги, тогда тоже может быть за несколько дней или неделю будет лучше. Хорошо было бы завтра повторить эту поездку, но уже 24 километра в час. Järgmine päev ma üritangi 24 kilomeetrit tunnis sõita. И следующий день я и попробую ехать 24 километра в час. And in the next day, 8 April, I tried to ride 24 kilometers per hour. Like I say in here. Eelmine kord jäi siin nurga peal 27 kilomeetrit, kui ma sõitsin läbi Kardla ja siin seisma. In the last, in the 20 March, in this here is stopped when I ride in average speed in 27 kilometers per hour, and the distance was 27 kilometers. And yes, we ride slower in a slower speed, and it's helping. And now I want to understand what is in the other distances in here, because it's due is a forest roads and gravel roads, and I want to show what conditions they have. I remember when 3 years ago that house is starting to build. Я еще помню, 3 года назад, когда дом начинали построить здесь. Jah, aastal 2020 tõepoolest hakati seda maja ehitama, ma nagu mäletan seda.
väga hästi siis, sellepärast, et siis sai selle tsikleta mootorid sai siis siin sisse sõidetud selle tee peal. Huvitaval kombel siis oli siin vähem liiklust, nüüd on siin mingeid suuri veoautosid on tekkinud siia, mitte selle tee-ehituse pärast selled kallurid, aga siis oli niiviisi, et üldse nagu ei kohanud mitte kunagi ühtegi autot. Aga nüüd neid jah on tekkinud. Nii huvitav, kas see katlamaa kütab kõiki neid kolhoosi-sofoosi neid Rõhus olevaid neid maju, sest siin neid natuken on, sest et näha, et nagu eraldi katlamajasid neid ei ole. Здесь вроде еще общая котельная такое, потому что здесь есть эти колхозно-совхозных домов, и вроде топится вроде как центрально. Нет, чтобы отдельно у каждого дома торчала бы какая-то труба, не видно такого. Ja siit ma keeran vasakule and from here I'm turn to the left and after 50 meters I'm turning right. And this is road to Tartu and Viljandi. Viljandi is a city from west of Tartu, like 72 kilometers from Tartu. Nii, ja siin ma midagi nüüd räägin selle kiiruse peale, aga kahjuks ei saa sellest aru. And in here I am talking something in the in that speed, but it's not understandable what I'm speaking in here. And something information I know about maybe kilometers or speed or section of batteries, something like that. И да, непонятно, если трехскоростной скорость, уже непонятно, если я и так попробую побыстрее там говорить, ну там какой-то там данные, наверное. Ну, пока там особо нечего было. Ну, что можно заметить, что все-таки, если есть движение, машины едут, я все-таки рукой показываю, куда я поворачиваю, а то опять потом говорят, что наглые велосипедисты едут налево-направо, как сами хотят такое, и не показывают не показывает. Ну, понятно, что они не показывают направление, ну да, этот. And in here, if I'm turning to the right, I see that in the shadows I see that shows a direction where I'm turning. No, yes, it's in here is more cars, and after that maybe if I'm turning, maybe somebody says that this is a bicycle riders again, that they not any sign, no, like or something like that. Nii, ja siin tuleb kohe siis jällegi tulevad järjekordsed siis nagu need metsateed. And in here starting again gravel and no, not forest roads, but it's a gravel roads. But we see in the left and right we see still ice and snow. And in here is very quickly starting another road. I'm turning to in here is to a left. Итак, поворачивают сюда где-то вот где-то хутори эти деревья, туда поворачиваю налево. Вообще-то на этом дороге я никогда не ехал. Ну, зачем не ехать по этих всех дорог знать? И другим с велосипедом довольно мучительно таким дорогам ехать. И так, чтобы ехать по этим дорогам, нету такого удовольствия прямого. А да, с этим велосипедом действительно есть такое удовольствие, что можно и просто так ехать, и все. Вот так хорошо действительно ехать на этом велосипеде, действительно хорошо ехать по таким дорогам. Ну, просто лучше. Ну да, они мокрые.
ja siin on muidugi selle tee peal on ikkagi hea sõita, aga ta läheb siin veel märjemaks ja pehmemaks ja porisemaks. Just sinna, kus nagu päikene ei ole suutnud peale paista ja kuivatada neid kohti, siis nagu jällegi sellised, need nagu siin puud tulevad, kuused ja no mingi tukakene metsatukk või selline, siis need kohad on just veel sellised, eriti sellised nätsud ja porised. And in here where is the little trees and the little forest, and the forest and trees shadows are on the road, and these places are still very wetty. The sun is not warming and drying that places, and this like in here is like a swamp. Yes. And I never was ridden by that road. Well, no, why? It's if I'm riding before the older bicycle, it's that bicycle is not good for gravel roads. For asphalt, yes, and some kinds of forest roads, its dew is perfect. But not for gravel roads. In the situation is changing. It's in the videos in the last summer or the before, it's perfectly sees how hardly I'm riding on gravel roads. If you have how it is not huge tires, if it's for asphalt tires. Да, это точно видно, что солнце не вообще где куда этот деревья перед, и там все этот мокро, такие места такое. Aga jah, siin ma sõidan ka natukene aeglasemalt, ma ikkagi 25-ga siin päris ei sõida. And in here, yes, I'm riding a little slower than 25 kilometers per hour. Yes, no, maybe it's not, maybe in here, yes, I'm riding slower. And yes, in here is just have that situation that is the right side is trees and the left side is a road, and sun is not shining to the road and not trying that place of on the road. After that, when again, when the sun is shining to the road, we see a different condition that roads. Ja muidugi miks see kõik jällegi on siia peale jäetud, et see kõik tundub selline hästi selline mõttetu ja tühine olema, siis tõepoolest võib ta ka nii olla see kogu see sõidukene, aga nagu ma olen juba varem öelnud, ma teen neid asju ikkagi enda jaoks, et kunagi hiljem vaadata. Mul on endal juba täiesti näiteks meelest on ära läinud, näiteks ütleme, et mingid sügisesed ja suvised sündmused, et näiteks, et kus ma käisin ja kus ma sõitsin ja kui ma vaatan lihtsalt nagu videote pealkirju ja vaatan neid nagu neid nagu neid pealispisipilt'e või ma ei tea, kuidas seda nimetadaks seda. Et kui ma seda vaatan, siis hakkab nagu midagi meelde tuletama või hakkab nagu meelde tulema, aga ma ei ole veel neid vaadanud nagu selle pilguga, aga no siis jah tuleb meelde, aga siin ongi see asi. And what I'm say about that I made all these videos, I remind myself that I'm making these videos so that one day, years from now, I will remember all these maybe activities or movies or something. It's been my memories. I made it for myself all these videos. I know that the people after the 4, 3, 5 months, they nothing not remembered. Maybe if they coming or riding, driving somewhere to travel to another countries,
they not remembered that. If you asking that what was you what's the biggest impression was somewhere in that place that you was, the people shall not remember it. Nothing, absolutely nothing. And if I'm starting one day, I was starting to think what I was doing and where I was riding in the last summer and in the September period. It's hardly to remember. No, yes, I'm remembered that I was in here, but some situation is absolutely like removed, or I'm not remembered some situation. But if you can watch that videos again, of course you remembers all that you sees, and that's too. It's like a useless test rides for checking durability of batteries, and yes, it's like useless, and nobody. It's not interesting when I riding in here on the dirt or on a mud. Yes, I'm saying that it's a very boring, and it's not travel. In here is not a new places, new expression, something new, something interesting, architecturical or beautiful lakes or rivers or hills or valleys. Nothing in here is not, only mud and dirt. And that's all. Да, все-таки да, это я сделаю для себя все эти видео, чтобы в будущем как-то да. Я и сам вот просто, да, наверное, я уже говорил уже, что прошлого лета довольно, ну, я говорю, что довольно смутно уже, ну, что-то помню, конечно, но довольно такие смутно такие места уже не вспомнится. А когда все-таки эти видишь, эти картинки там перед эти видео там, ну да, этот или читаешь этот заглавки там где-то, тогда вроде вспомнить, ага, я этот день была там, вроде этот день я была там, да, такое, но такие впечатления уже начинаются так погаситься. Или не так, что этот какой-то, как этот аутизм, нет, деменция. Это не возрастающий, этот не возрастающий деменция, этот не тот, но просто есть люди не запомнят. Я и многих людей, например, осенью один человек, так куда они ехали, я даже уже не помню. Но если я там еще зимой спрашивал про эти, что ты помнишь, там куда-то теплую сторону ехали, ну почти ничего не помнят. Вот и все. Такое, что... Oi, да. Oi. Here is a beautiful big dog. Venine koer. Jaa. Так, красивая собачка такое, большое такое. Nii, aga need teed on enam-vähem valitud niiviisi, et nad lähevad tegelikult Tartu-Viljandi maanteega enam-vähem paralleelselt. Praegu sõidan nagu Tartu poole, nagu siis ütleme, et nagu ida suunas. Ja pärast ma tulen veel tegelikult siis jällegi lääne suunas jälle tagasi. Et sellised keerutused, aga mul on pandud ju sinna lingiga kaardid ka juurde. Ja vot seal ongi niiviisi, et ees on mul küll pildid ühtedest teistest kaarditest ka. Kiirjaluse mütsi pähe, et räägin läbi selle. Tak, делаю этот подшлемник and I put your head on the what is the name? On the I don't know. All right. I think that for head is now is a little warm. It's in here. I feel that it's in here. It's a feeling. It's a permanent wind. And of course, the time is 5:30 p.m.
Так, а время уже 5:30. Конечно, солнце не греет. А вообще-то этот камень, что здесь это было, он немножко теплый даже. Huvitav, et see kivi oli natukene isegi soe päikesest. Nii, aga enam rääkida ei saa. I'm put your head or on the helmet, mask, bicycler's mask or bicycle's hat that covered all the neck and only the and only the eyes and a little nose is only visible. With that bicycler's mask, you can go to rob a bank or or a shop. It looks like that, but it's helping. And yes, the voice is absolutely different when I'm talking through mask material. And I'm never not seeing that places, honestly. I'm first time in my life is on that roads. Ja mis on huvitav asi, et ma vaatasin kaardi pealt järele, et otse ees on siin on siis nagu Külitse paisjärv või Külitse järv. Ma arvasin kogu aeg, et võib-olla aetakse segamini, et et on seal Külitse, kus on, et seal on Ropka järv ja vahel nimetatakse teda äkki Külitse järveks või kuidagi niiviisi. Ja siis mulle tuli nagu siin natuke edasi veel, et siis mulle tuli nagu tõeliseks üllatuseks, pärast kui ma seda või kui ma seda marsruuti nagu koostasin ja vaatasin neid kohti, siis mulle tuli tõeliseks üllatuseks, et siin tegelikult on ka nagu päris selline Külitse järv olemas. Ja vot selline, et ja poole siis selle järve peal, mis me sealt näeme, siis veel osaliselt on veel nagu jää, aga vesi on peal. And in here, the right side is being a little lake. The name is a Külitse lake. And in the half of in the lake is under the ice, but on the ice is a water, and it looks like very interesting. If I looking first, quickly looking, you think that not ice, but if you are watching more, you see that it's one side of the lake is still under ice. И там будет спереди будет еще маленькое такое озеро будет, и там называется этот Külitse озеро. Вообще-то деревня, да, это такое, слово деревня тоже неправильно, вроде такое, где эти домики, там есть другое. Раньше называлось это Ропка, и там рядом есть этот Ропка озеро. Какое-то время начинали уже в середине 80-х начинали называть это место все-таки Külitse. Иногда я вроде думал, что вдруг это озеро Ропка это тоже переименовали на этот тоже именовали это озеро Külitse или нет. Но на самом деле нет. Озеро осталось как этот Ропка, но у меня даже понятия не было, что на самом деле есть и озеро Külitse. Да, он немножко искусственно, он такое поднятый такое. И да, что я вроде, что он здесь есть, я даже не мог даже предполагать такого. Да. Если я сперва эти маршруты сделал, я особо не смотрел, что налево, направо такое. А вот здесь ехал, вроде первый раз вижу, что направо озеро такое. In here, yes, I'm first time see this is a little lake on the right side. The name is a Külitse, and yes, it's either in the left side. When we looking forward, directly forward, it's some places is under the ice, but little water on the ice.
but it's looking so beautiful blue. And yes, it's Vive condition is, yes, it's today is that is 7 April, yes, it was good. And in 8 April I made the second test ride. Nii, ja siin paremal on näha, siis on väikene selline vettemineku koht on olemas, veel selline nagu väikene sillakene ja koht ja siit on nagu näha, et on nagu mingid jäljed on peal, et sealt on veel nagu jää on. И да, вроде видно, что еще следы там на льду видно было. Я еще смотрел, а там какой-то там очень интересно такое, что были такие следы там. Это не волны были, это все-таки, да, это такое. Ну да, здесь точно есть, что одно из одного озерка передвигается вода другому, и их такие тут целый такой цепь их такой, там где этот и Rahinge и все такое. Nii, ja siit keerame nüüd siis nagu Haage poole ja otse ees on meil siis Tartu-Viljandi maantee. And in here we turning again left. It's mean that we are riding now in the north. In here is a little porog by name is Haage. And in asphalt we again riding faster. Because I have many of videos when I riding on this road. Ну да, здесь можно было быстрее поставить, потому что много у меня уже видео, когда я еду по этих дорог здесь. Так что этот уже можно так по-быстрому можно пропускать. Nii, mis meil siit edasi tuleb, aga siin mul oli tegelikkuses oli pandud, ma vaatasin, Google Mapsis oli mul õieti pandud selline marsruut, et ma oleks pidanud keerama ära peale Haaget või ennem seda oleks pidanud kohe keerama vana Viljandi maante peale. Aga ma kuidagi läks kas meelest ära või kuidagi niiviisi. Aga iGo ei lasknud seda panna, no kuidagi niiviisi. Ja ma sõitsin selle suure tee peale välja, no ütleme maante peale välja, kuigi ma rumal inimene poleks seda pidanud üldse mittegi tegema. И здесь вообще-то немножко неправильно ехали. На большую дорогу мне вообще не надо было ехать. Надо было поворачивать немножко там 150 метров перед этим. Есть поворот, старый Виляндийский шоссе. Он такой пешеходный, велосипедный. И надо было вот отсюда надо было повернуть налево, но я неправильно сделал. Nii, ja nüüd ma keeran siis vasakule ja siit sõidan 200 meetrit edasi ja keeran jälle tagasi vasakule. And in here I'm riding 200 or 300 meters and again turning to the left, like in again to the country and again the gravel roads. Ja järjekordselt ma ei olnud seda teed pidi kunagi sõitnud, miks peakski olema, ütleme nõnda niiviisi. Ja siin on ka näha, et siis on 70. aastate juba Vene ajal ehitatud majad on. And in here we see maybe some houses is new houses. It's now, it's maybe 10 years, 20 years ago built it, but mostly houses in here is we see that is Soviet style architecture, like that in left in here is. It's a classic Soviet style house. And in here too. Nii, jah, seal olid veneaegsed majad, ma tõesti ei teadnud, huvitav, kust nad neid nii palju kivesid on kokku vedanud ja milleks kellegile neid siin vaja on. Nii. Ja siit sattume siis järgmisele kruusateele. And in here we been in the next gravel road. But it's now it's in here, yes, it's a mud.
and it's feelings like you're riding on a glue and slipped like in butter maybe. In Estonian language is we not changing letters. We reading and talking like in Latin language. A is a A, not the A. B is a B, not the B. C is a C, not the C. A, B, C, D, D, not the D in here is a D in Estonian languages. Not like in classic Latin languages, or maybe it's Spain languages, maybe it's the same. And April in our language, not April, but April, in the first word. Nii, need on jah sellised siin ka väikesed teed, millest mul absoluutselt aimugi ei ole, aga see on järjekordselt paralleelne selline tee siis sellega, siis jällegi Tartu-Viljandi maanteega ja praegu sõidame läände. Ida это параллельная дорога, опять это Tartu-Viljandi такой, и сейчас мы опять вроде как запад обратно едем. И тут какие-то лошади были, in here some horses was, and I never see that place. Oi, hobused. And again, it's very strange in Estonian languages. In Estonian languages, we not riding on bicycle, we not riding on motorbike, we not riding on scooter. In Estonian languages is driving on scooter, driving, not driving on, driving scooter, driving bicycle, driving motorbike. Not in here is not the on, without on. And riding, we using only riding on horse. Small children riding on pony, riding on camel, riding on elephant. Riding, it means you are moving on some animal. Maybe you can riding on a sheep, maybe you can ride on polar bear. You understand? We see that Volodymyr Volodymyrovich Putin riding on Amur tiger, Amurish tiger. I see that pictures. Of course, we see the Photoshop pictures when Volodymyr Volodymyrovich Putin riding on tiger. Yes, it's a stupid joke, but it's mean riding, not in Estonian languages we driving. Yes. Ja jällegi arvates, et kurat võtaks, et meil ei ole, meie eestlased, me ei ratsuta jalgratta seljas, me ei ratsuta mootorratta seljas, ratsutatakse hobuse, lapsed ratsutavad poni seljas või ratsutatakse kaameli ja elevandi seljas ja Volodymyr Volodymyrovich Putin ratsutab Amuri tiigri seljas. Me oleme sellest küll pilte näinud, mis sest, et see on Photoshopiga tehtud. И так я попробовал объяснить, что на эстонском языке у нас нету такого, что мы как-то катаемся верхом на велосипеде, катаемся верхом на мотоцикле, катаемся верхом на скутере. Нет у нас. У нас катаются верхом только на лошади, дети катаются верхом на пони, или катаются верхом на этом камеле, катаются верхом на элефант, нет, не носорог, как этот большом, этот элефант, этот слоном, да, или Володимир Владимирович Путин, я видал пикче, что он катается верхом на амурском тигре.
Да, такие картинки, еще голым торсом такой мужественное лицо такое сделано такое, и все катается такой сильный такой вождь, как царь такой. На этом, на тигре катается. Не катается уже, верхом катается. Катается этот на мотоцикле и на велосипеде катаются. Да, этот Володимир Владимирович, да, этот. Так, вроде сегодня у нас это 416-й день войны или 417-й. Я занимаюсь этим видео только этот 15 апреля. И вообще-то я тоже хотел сегодня сделать одну поездку. Но у нас очень сильные, уже 3 дня довольно сильные ветра. Такой 7, 8, 9 метров такие сильные ветра. Вообще-то одну поездку я сделал, видео тоже есть про этот. Можно и этот сделать, но да, не знаю. Надо все-таки эту поездку надо заново сделать, потому что этот результат, что я сделал этим сильным ветром, не совсем тот, ну, неправильно, совсем слишком, как этот, неправильные обстоятельства этом, у этой, ну как это, не обстоятельства, а как-то неадекватно, непонятно, потому что я хотел понять, сколько выдержит на этом велосипеде. Теперь батарейка 24 ампер час, всеми этими сумками и все так далее. No vot, siin on päris hea tee. And in here, yes, it's normal. If it always was that condition roads, it's no normal to ride. It's like, no, yes, understandable. It's a spring, classical spring condition in the country roads or gravel roads. It's not extreme something. It's a normal for this time of season. Nii, vahepeal peab vett jooma. Nii, varsti näeme siis ülelendavaid linde ka. Ma pean täitsa tõlkest vaatama, kuidas inglise keeles on kureparved, kured. Sellepärast, et mul ei tule üldse ette, kuidas võiks olla inglise keeles kured. Või haned hoopis. Nii, kuidas see siis oleks? Ahaa, suhteliselt sarnane vene keeles ma olen küll kuulnud, aga absoluutselt ei tulnud ette. Jah. Jah, ma tegelikult teadsin seda sõna, aga mul ei tulnud millegi pärast ette. Ma ei arvanud, et see võib venekeelse sõnaga üsnagi sarnased olla. Aga no varsti näeme neid ka siis siin kuskil. Nii, ja siit ma pean ära keerama. Ja siis jällegi tundus, et ma sõidan taluhoovi peale. Et huvitav, kas Google Maps ja iGo siis on mind nii alt vedanud, et ma sõidan kuhugi taluhoovile. And in here I made all the roads first in the Google Maps. After that I put all the roads plan putting to the iGo navigation system. And I'm starting to think that maybe is it a mistake? I am riding to the farm, inside the farm. Now I'm riding a little forward, and I'm seeing roads roads in here is too. Yes, it's all right. Итак, здесь смотрел, что я сперва же на Google Maps посмотрю эти дороги, что я поставлю, а потом перенесу все этот iGo навигатор, все этот. И я тоже думал, что вдруг я опять на дворе пойду там, и тут другой дороги там нет. А все-таки есть эта дорога, этот двусторонний такой. И вот если такое солнце все сюда смотрит,
Ну, теперь, да, один день было немножко дождя было, но вообще-то сегодня я занимаюсь, это 15 апрель. Это значит, что целые недели уже дождей вроде не было. И вообще-то можно заново поехать, но все-таки у нас такая глинистая земля. И оттуда и там грязь останется довольно долго. И там вода, так что, может быть, еще не попробую. Но 18 апреля будет один такой тестовый рейс тоже. Еду этот Koidula один день и буду там ночевать. И следующий день по-другому еду обратно. И следующий день, этот 8 апреля, я как раз хотел наполовину имитировать эту поездку. Так, чтобы у меня как этот план было сделано, еду, выезжаю из Тарту, но так сделать, что выезжаю, использую только эти двух маленьких аккумуляторов. Ну, в каком смысле маленьких? Это что 10, объемом 10 ампер час, и этот, что объемом 13 ампер час. И вот этих только использую. Ну, вот здесь я тоже все машины пропускал так потихоньку. And then here I'm waiting when more cars are passed. Yes, I can maybe, if I'm riding a little faster. Yes, I can turn to the left, but it's not beautiful. Maybe it's for other drivers who is driving a car. And what is a way maybe is not seeing me. Because the sun is shining the car drivers to the eyes. Maybe it's in here. And in here we see we're seeing something interesting. No, it's not something mystic, but it's ordinary in this period of seeing in here. И да, здесь мы видим гусей, они тут пролетают наверх, как раз они сейчас это время, вот там налево видно такое. And in here we see the geese, geese. They flying to the Nordland. They not being in here. They flying to the Nordland. Arctic Nordland, we can say. And yes, they somewhere in the night period they staying in here. Somewhere there is swamps and lakes and we seeing and heard that. И да, следующий день я как раз попробую ехать только с этими двумя аккумуляторами. Так думал, что еду где-то там, выезжаю, может быть, где-то там 60-70 километров. И потом этот, что 24 ампер сейчас этот аккумулятор, что с этим и возвращаюсь. Так что такое главное проба такое на полными этими сумками. Что как я все этот работает. Но я не рассчитал. Надо было раньше ехать. Но я не рассчитал правильно. Nii, järgmine päev kell 8 või 8. kuupäeval aprillil oli siis selline asi, et mul on ju tegelikult 18 aprill ootab nagu esimene selline suurem testsõit Koidulasse ja järgmine päev 19 aprill tahan siis Koidulast tagasi tulla, aga no erinevaid teid pidi. Ja siis oligi see, et ma mõtlesingi, et sõidan alguses 2 akuga ära, mis mul üks on see 10 ampertunnine, teine 13 ampertund ja vaatan palju, kui ma nendega sõita saan ja siis tulen selle suure aku peal jõul, siis tulen tagasi. Natukene teist teed pidi jälle. Aga seal ongi niiviisi, et nimelt on valitud marsuuti mitte mööda asfaltit, vaid just mööda selliseid teid pidi. Ma sõidan ka sinna.
aga seda me näeme siis jälle järgmistest videotest. Ilm on nagu ka peaaegu samasugune nagu siingi. Kusjuures on niiviisi, et ega õhtupoole nii kui päike hakkab juba madalamale minema ja enam nagu ei soojenda. Või nagu soojendab veel, aga kohe õhk kisub jahedaks. Ja ega ma asjata seda kiivrialust mütsi pähe pand, sest tõesti hakkas juba nagu pähe hakkas nagu puhuma kõik selline vastikult. Mis tegelikult 7. aprill käib päike täpselt sama kõrgust nagu ütleme, et 7. september. Nii et kui praegu on siis 15. aprill, siis päike käib nagu umbes sellist kõrgust, nagu oleks meil 1. september või viimane augustipäev, et niiviisi saab võrrelda. Ja pööripäevade järgi, et kui ma siis 22. aprill alustan seda 8 päevast, seda Eesti ja Läti seda ringsõitu, esimest ringsõitu, siis on niiviisi, et päike käib nagu sama kõrgust, nagu siis ka ütleme, et 22-23 august. Et see on ka juba see aeg, kui õhtud juba kisuvad päris selline kiiremini juba võivad nagu jahedaks kiskuda. Et see on ka selline, kui me võrdleme suvega, ma tean seda, et on olnud niiviisi, et juba õhtul kell 8 on olnud juba selline külm kaste, on juba näiteks augustis on maha tulnud. Ometigi päevad oleks näiteks nagu väga ilusad ja soojad, aga ometigi ta on kõik kuidagi teistmoodi. And in here, I'm not longer riding in the gravel roads, because I'm seeing all that's condition, that's roads, and after that I'm turning to the left, riding a little again on the gravel roads, but it's the in the better condition, and after that I'm riding to the asphalt road and back to the home. Siit Tartu. And in that road, yes, I was riding. In the last autumn, I made in that bicycle, I made test rides in that road, and that roads I know. И там, вот на этом дороге я знаю этих, здесь я долго тоже весь этот осенью делал всяких этих тестовых поездок по этим дорогам, чтобы действительно наслаждалась на этом велосипеде ехать на грунтовочных дорогах. Это такое отличное, да, такое, да, опять едешь такое и чувствуешь такое внутренний такой вспыхивающий радость такой, легкость и все такое. Вообще, я не помню, что у меня никогда в жизни не было такого мучительного периода, как весь этот осень и весь опять этот весна с этими тестами, сколько думаю, сколько они эти батарейки выдержат, могу ли я все это проехать, все эти поездки там, или как это такое. И что этот велосипед как-то нехорошо держится, если он много тяжести, потому что он уже так и тяжелый такой. И да, этот балансировка и центр тяжества, и если он без этого сумок такой, без этого всего, то отличная вещь. Чего хотеть, только я говорю. Ну да. Но я, наверное, попробую так ехать, когда я Koidula поеду, я попробую одну этот аккумулятор куда-то, что у меня пихать этот сумку, что у меня через плечо, как-то так. Где у меня powerbank для камеры, я попробую туда сунуть. Или я еще смотрю, куда ставлю. Вроде хочется ехать без больших сумок, потому что обратно вернуть у меня такое интересные дороги, там через действительно лесные дороги и все такое. И не хочется там связываться с этими сумками такое, как какой-то торговец какими-то сумками там сюда-туда. Что-то не совсем тот. And yes, that's a road I know. In the last autumn I made many
test rides with that new fat bike or fat bicycle made in here in that roads rides, and that's I know. And I'm not being a long time in here. I'm turning to the right after the 500 meters maybe, and I'm being and after that I'm returning to the home. It's not take a long time. Ja ikkagi, kui hakata jällegi nüüd asju jälle kokku poole võtma, siis veel siiamaani mul ei olnud veel ikkagi absoluutselt ei olnud veel täit selgust kogu nende kiiruste asjus veel üldsegi. Sellepärast, et järgmine päev ma alustan sõitu 24 kilomeetrit tunnis. Ja siis, kui ma olen nende poriste, nende metsateede peal ja kui ma isegi seal pedaalidega juurde väntan, siis on ikkagi aru saada, et nendes kohtades seda energiat kulub päris palju. Et siin pigem on siis niiviisi, et tõesti sõita tunduvalt. Mul ei ole iseenesest, nende sõitudel ei ole ju kuskile kohutavalt kiiret. Et need ongi nagu rohkem nagu vaatamiseks ja käimiseks. Seal Lätis on igasugused, seal on veel mingid vaatetornid ja asjad ja maha ronida ja kõndimist, et iseenesest, et isegi kui mingi 70-80 kilomeetrit mõtled, et küll, et mis see on. Aga ikkagi päev otsa on tegemist. And if I'm thinking about that, I'm still not sure what to do in the next days, in the another period when I'm riding North Latvia and Southwest Estonia. And is it what to do? Is it to ride a smaller speed or not? Yes, in here I'm riding at 25 kilometers per hour average speed. And the next day I starting to ride 24 kilometers per hour. No, in here is yes, it's speeding. It's a video is speeded. And in the next day, and again I'm being in the gravel roads who is mud and dirties and wetties, and I'm so that I'm very quickly wasting energy from batteries. And no, this is being another videos, and I'm still if it's being a rainy period, muson rains period, or no, it's not no, and all the gravel roads are very mud and it's different. But for me, it's not important the speed. I can ride a slower speed because I want to watch and to go, and in Latvia and some castles and watchtowers and little porokes and markets, shops and whatever, places that I'm never seeing. And I'm stopping everywhere. I'm doing that in every travel is that it's ordinary for me. I'm not like a sportsman that I need to ride faster and longer or more distance. It's not for me. I'm not a sportsman something. Итак, да, я не какой-то спортсмен. И мне не интересно такой, или я не гоняюсь какими-то километрами, но электровелосипеде и этот километр, этот как-то смешно тоже. Но все-таки надо ехать этот помедленнее. Вот интересно, я смотрел один этот из Татарстана, из Казана один этот, да, он татарин, он по-татарски, он его YouTube, он керосин. У него большой аккумулятор. И он, да, они едут все время, там, только там 40-50 километров в час. Ну, такими скоростями едет.
Но если так посмотреть, что с этими аккумуляторами, что у меня, если ехать с такими скоростями, да у меня их не хватало бы. Все. Да и все другое тоже, что я бы тогда вообще никуда не доехал. Ja ma olen vaadanud siin üks Tatarstanist, üks Kaasanist on üks, no ta on ikkagi tatarlane, sest ta räägib tatari keelt ka. Ja tal on YouTube'i nimetus on Kerosin, see on siis nagu petroolium eesti keeles siis. Ja temal on ka elektrirattaid on siis teinud ja seal näitab, kuidas ta ise teeb lausa kohe või kuskil keldris keevitab raami kokku ja kõike sellise, et selle aasta talvel on ta teinud sellise nagu sellise nagu huvitava sellise nagu liba jalgratta, kus nagu tegelikult nagu vändata ei saagi. Aga isegi eelmine aasta, kui nad kuskil käivad reisimas, nad sõidavad pikki vahemaid ja nad panevad seal mingi sõbra ja seltsimehega sõidavad ikkagi 40-50 kilomeetrit tunnis. Kui mina üritaksin isegi kasvõi selle vana jalgrattaga sõita 40-50 kilomeetrit tunnis, ma saan sõita, aga need akud lõpevad üsna kohe otsa. Vahel panebki imestama, et kuidas nendel venelastel ja kõigil need akud siis nii hästi kõik vastu peavad. Ma saan aru küll, et tal need akud on oma tehtud, elemendid on ka ära mõõdetud kõik ja aku mahtuvused on päris suured, siis on neil isegi vahel vist kuskil isegi keevitusaparaadist on tehtud väga suured sellised võimsad sellised laadijad, et kuskil kohvikus või autoremondi töökojas paneb oma laadija koha ja sealt lülitab vahel korgid välja. Või ma ei tea, kas siis tema puhul see oli, aga kuskil mingitel teistel nendel rändajatel see on. Aga Venemaal on ka nüüd 1. märtsist on võetud seadus vastu, et ka elektrijalgratas ei tohi sõita kiiremini kui 25 kilomeetrit tunnis. Ja ka tõukeratas ja mis on veel pahameelt tekitanud nendel elektritõukeratturitel, on see, et nad peavad jalakäijatele andma tee. Igasugustel radadel, kus on jalakäigu ja jalgratta tee on segamini, nad peavad ikkagi teed andma, nad peavad kiirust vähendama, sellepärast, et enne nad lihtsalt sõelusid ükskõik kus rahva vahel ja panid täiskiirusega. Ja tõukeratta mass on sel aastal Venemaal piiratud nüüd üldsegi, on tehtudki 25 kilomeetrit tunnis ja siis on 35 kilogrammi. Ja mis veel on, et neil on natukene see seadus muutunud, kui nad muidu sõitsid elektriliste tõukeratastega absoluutselt igal pool. Näiteks ka maanteetee servades, nagu mina siin sõidan, aga meile näiteks ei tohi sellega tõukerattaga sõita, elektrilise tõukerattaga. Vist jalaga lükatavaga tohi, aga sellega elektrilisega ei tohi. Ja nüüd on niiviisi, et nendel ei tohi sõita nendel teedel, kus lubatud kiirus on suurem kui 60. Ei tohi nad sõita sõiduteedel. See tähendab seda, kuna Venemaal on sõidukiirus 60 kilomeetrit tunnis, siis nad võivad sõita linnas, võivad nad sõita sõiduteedel umbes, aga jällegi 25 kilomeetrit tunnis, aga ometigi siin venelased sõidavad ja testivad ja näitavad, kuidas panevad 7-80 panevad ja niiviisi. Kusjuures jällegi need raudtee ülesõidud, need ei ole ikkagi, need on veel hullemaks läinud. Ma siin oma selle teise jalgrattaga sõidan ja ma sõidan väga aeglaselt neist üle. И так эти железнодорожные переезды, они так и не сделали, они еще хуже стали за эту зиму. С этим старым велосипедом еду, я вообще почти что там 2-3 километра в час я перееду потихоньку через эти рельсы, потому что они такие острые и все такие, что там можно все эти резины можно спокойно сломать. And now it's only 300 meters and we are at home. And I'm starting to make the next video when I'm starting to next test drive or next test ride, but it's another thematic. Meil siin üks naabritest jälle teeb maja sees on remonti teeb, endal on selline konteineri võtnud, ehitusprahi konteiner on.
näha oli sealt, et ehituspraht on sinna visatud. I'm not remember. I think that I'm talking in here on the carriage gates. I'm walking in our language is garage. Tegelikult oli marsuut teisiti mõeldud, aga ma vaatasin, et kui ma sul hakkas juba liiga külm. The road was another, but it's being so cold and I don't want to ride more. Так, холодно стало, и поэтому я не ехал туда все этот маршрут, который я оставил. No нет смысла было. Nii, aga mis me siis kokkuvõttes saame ikkagi teada, et aeglasemalt sõita tuleb, muud midagi. And what we know that we need to ride slower speed. After that, this battery was inside the frame. Now it was 13 ampere hours capacity. It's working longer. But I think that need to ride 24 kilometers per hour. For me, yes, it's important to travel. It's not. I'm not speeding. It's not interesting for me. And the other bicycle, it's my classic cruise speed was 23 and 6 kilometers per hour. Not 23, 24 kilometers per hour. It's a normal. You can, in that speed, you can watch left and right and houses and fields and forest and swamps and whatever. And it's neat to try. Итак, 24 километра в час. Надо попробовать поехать. Nii, ja kell on palju, kell on 6:30. Время 6:30 and the time is 6:30 p.m. And it's really cold. Linnas ei näitagi tuult. And in city is not seeing that there's wind, but if it was in the field, yes, yes, it's wind. Да, все-таки есть ветер. Да. И таком скорости, просто таком температуре холодно станется. Просто общем он такое станется холодно.